Haino hai kwrak salo Sombram amchaio dalbidal bodol yakarwi 181 family ni 473 voters romkha Tipra bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Tipra bodolni MDC Runel Debbarma tei EM Animesh Debbarma akosong. 2023 Bidhan Sabha chongbarino bwskango tonwi hasteo salbrumno dalbidal bodol swlaimani patimung. Kwrak salo haino hai Borjung Nogorni Sombram amchaio dalbidal bodol yakarwi 181 family ni 473 voters romkha Tipra bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Tipra bodolni MDC Runel Debbarma tei EM Animesh Debbarma akosong. Pandao kok sana thangwi amchaini MDC Runel Debbarma sakha, Bubagrani thansani marino naharwi amchaini lukurok pal baksa khe Tipra bodolni bana romkha hwnwi. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra. Bubagra. Ni o sarik jorao Somburam ADC village ni bisingo kaisa panda organization kha, joining panda. O panda o hai manjak kha chini TTADC ni chini honorable chairman, honorable EM, chini sir Animesh Debbarma, tei bini logi Tipra Mothani tei local ni adong rok jotono phai manjak kha. O panda o chwng nukha 181 families ni 473 voters tini je buar ni thansa choba o bono teibo kwplai khaina bagwi borok Tipra Motha phai joining khaikha. Bureau Report, Chini Khorang.